Үтүө күнүнэн бу эфиргэ республика хонуннарын түмэр Саха сири информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Ил Дархан быйылгы туһаайыы этиитин байыаннай дьайыттан саҕалаата. Уус Алдан улууһун Мүрүтээҕи Уолан тэйиччиттэн көтөр аппарааты үрэтэр икки кылаас арыйдылар. Спорт олох нуорбата диэн тосхолунан сотору икки тутуу арыллыаҕа. 2025 сыл өрөспүүбүлүкэҕэ дойду көмүскээччитин сылынан биллэрилиннэ. Ил Дархан Айсен Николаев сыл түмүктэрин таһаарар, үүнэр кэмҥэ сайдыы суолларын ыйар, үгэс буолбут Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньахха туһаайыыта түмүктэннэ. Быйылгы этии балтараа чаас устата барда. Айсен Николаев өрөспүүбүлүкэ бары олохтооҕор туһааннаах экономика хайысхатын хабан, бэлиэ тосхоллор олохтонуохтара диэн эттэ. Итиэннэ үүнэр сылга Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайыы 80 сылынан үгүс үлэ барарын бэлиэтээтэ. 13 тыһыынча бэтэрээҥҥэ республикаттан харчынан төлөбүр көрүллүө. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар харчынан көмө 2 миллион солкуобайга диэри үрдүөҕэ. Огдооболорго концлагерь Ленинград блокадатын кыттыылаахтарыгар төлөбүр эмиэ улаатыа. Уонна Ил Дархан көлүөнэлэр ситимнэрин салҕаан бэтэрээннэргэ махтал бэлиэтинэн дойдуга муҥура суох тапталы иҥэрэн 2025 сылы дойду көмүскээччитин сылынан биллэрдэ. Дорогие якутяне, друзья, я верю, что наступающий год станет годом славы и гордости за наш народ, за родную республику, за свою страну, великую Россию. Мы еще крепче сплотимся, вместе сделаем все для победы, для процветания Якутии, для счастливой жизни каждого ее жителя. Ил Дархан 2025 сылга суолталаах туһаайытын аан дойду Арассыыйа бүгүҥҥү балаһыанньатыгар тирэҕирэн саҕалаата. Ол иһигэр байыаннай дьайыыга хоһууннук киирсэр Саха сирин хоһуун дьонугар махтанна. Быйыл биэс байыас герой үрдүк ааты ылбытын бэлиэтээтэ. Байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө салҕаныаҕын эттэ. Салгыы Ил Дархан республика социальнай-экономическай олоҕор сайдыытын бары салаатын хабан ырытта. Ис валовай бородуукта үс сыала үс бырыһыан улаатта, промышленность аҕыс сыала биэс бырыһыан улаатта. Онтон таас чох 49 миллион тонна хостонно. Промышленностька 60 тыһыынча тахса киһи үлэлиир, маны таһынан 700 тыһыынча квадратнай тутуу үлэҕэ киирдэ. Национальнай барылынан 2665 километр усталаах суолу оҥордулар, өрөмүөннэннэ. Биэһэн биэс муоста тутулунна. Саха сиригэр гаастааһын үлэтэ күүскэ барда. Өлүөнэ өрүһү уҥуордуур баараҕай муоста тутуута саҕаланан, кэлэр сылларга салҕаныаҕа. Үүнэр сылга өссө үөрэхтээһиҥҥэ, доруобуйа харыстабылыгар, дьон олоҕун условиятын тупсарыыга үлэ күүскэ тэриллиэҕэ. Саха сиринээҕи нолуок сулууспатын салаата Саҥа дьылы иэһэ суох көрүстэн аахсыйаны биллэрэр. Ол курдук бу сыл ахсынньы иккис күнүгэр хамсааба баайга-дуолга 2023 сыллааҕы нолуок төлөөһүнүн болдьоҕо түмүктэммитэ. Ол кэннэ ахсынньы үһүс күнүттэн саҕалаан төлөммөтөх күн ахсын пеня ааҕыллар. Манан сибээстээн нолуок сулууспатын үлэһиттэрэ төлөммөтөх суумманы суутунан күһэйэн ылыахтарын, баайы-дуолу былдьыахтарын, счет сабыллыан итиэннэ кыраныысса таһыгар тахсыы хааччахтаныан сөбүн туһунан санаталлар. Онон налогтарын төлөөбөккө сылдьар дьону төлүүргүтүгэр ыҥырабыт. Саамай табыгастаах ньыманнан буолар налоговай сулууспа сайтыгар личный кабинет налогоплательщика уонна кини мобильнай сыһыарыта налоги ФЛ. Ону таһынан портал госуслуги нөҥүө иэстэргитин эмиэ төлүөххүтүн сөп. Өссө санатыам этэ, урбаанньыттарбытыгар фиксированнай страховой взностаргытын ахсынньы 31 күнүгэр дылы төлүүргүтүгэр уонна УСН, ол эбэтэр авто-УСН-ҥа көһүөхтэрин баҕалаах урбаанньыттарбытын бу сыл бүтүөр дылы уведомлениеларгытын ыытаргытын умнубаккытыгар. Саҥа дьылы иэһэ суох көрсүөххэйиҥ. Саха сиригэр уол оҕону ойуччу тутан иитэр соҕотох Мүрүтээҕи Уолан гимназия беспилотные авиационные системы национальнай барыл иитинэн үлэлиир Россия 523 оскуолатын иһигэр киирдэ. Ол курдук гимназияҕа тэйиччиттэн көтөр аппараты үөрэтэр икки кылаас арылынна. Онно дойду бүддьүөттэн 12 аҥаар миллион солкуобай тыырыллан 12-лии кыра уонна улахан көтөр аппараттарынан Ону оҥорорго, абырахтыырга, принтердарынан, бастаан холонорго үөрэнэр көмпүүтэрдэринэн уонна да атын оборудованиенан хааччылынна. Үс үлэһиппит үөрэххэ Хабаровскай куоракка баран үөрэнэн кэлбиттэрэ. Онтон быйыл үс оҕобут, сэттис кылаас оҕото Казань куоракка бараннар. Пилоты будущего диэн российскай чемпионакка кыттаннар 160 командаттан 16 место буолбуттара. Үөрэх буоллаҕына внеурочный хайысханан уонна ол АБЗР диэн предмет иһинэн барыахтаах. Чурапчы улууһун урбаанньыттарыгар уонна бэйэ дьарыктаах дьонугар туһуламмыт бизнес-семинар ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ уопсай улуус биэһантан тахса урбаанньыта көхтөөх кыттыыны ылла. Манна Илим Слаха диэн улуус талба талааннаахтарын, урбаанньыттар бэйэ оҥоһуктарын, астарын-үөллэрин быыстапка-дьаарбаҥката тэрилиннэ. Налоговай реформа тула кэпсэтии сана атастаһыыта буолла. Маны тэҥэ хайдах бэйэ дьыалатын саҕалаан, сөпкө тирэнэн урбаанньыт буолуохха сөбүн туһунан ырытыһыы ыытылынна. Улууска 1300 кэриҥэ урбаанньыттар уонна табаары өҥөнү оҥорооччулар бааллар. Ол онтон түрдэн бырыһыана тыа хаһаайыстыбатынан уонна аһылык бородууксуйатын оҥорон таһаарынан дьарыктаналлар. Быйыл 2024 сылга Бүһүнчэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар саҥа тэрилиннэ урбаанньыттар уонна уопсайа 190 урбаанньыт регистрацияланна. Былырын тэриллибит Аартык потребительскай кооператив Мугудай нэһилиэгэр бу сыл бүтүүтэ наһаа үчүгэй пекарня уонна маҕаһыын тутан киллэрдэ уонна Төлөй нэһилиэгэр сөргөхсүтэн эмиэ саҥа маҕаһыын арыйда. Саха сиригэр спортивнай тутуулары былааннаахтык оҥороллор. Итинтэн сороҕо федеральнай тосхол үбүлээһинэн үлэҕэ киирэр. Ол курдук спорт олох нуормата диэн тосхолунан сотору икки тутуу арыллыаҕа. Ону таһынан эһиил туох былааннанарын Екатерина Аммосова билистэ. 5-6 хонугунан Звездный түөлбэҕэ спорт баараҕай тутуута ситиэхтээх, бүтүөхтээх. Тутааччыларга ол иһин бириэмэ, чаас көмүскэ тэҥнээх буолбут. Спорт уораҕайын таас атахтарга түһэрэн, 5000 квадратный метр иэннээх гына туталлар. Хаҥкылыыр сирэ 10 миэтэрэ үрдүктээх. Ону таһынан мээчиктиир саала, эрчиллэр хостор, быһатын аныгы тутуу килэйэн-халайан тахсыахтаах. Ис өттүн оҥоруу буола турар ремона. Краска, муостатын оҥорор дьабыт. Билигин даҕаны өссө отопление, вентиляция, уот тардыыта бара турар үлэлэрэ. Но биһи санаабытыгар биһи 25 декабрьга уже үлэбитин барытын бүтэриэхтээхпит. Киэҥ-куоҥ тутуу спорт олох нуормата диэн федеральнай барылынан оҥоһуллар. Ити бырайыак иһинэн өссө Бүлүү улууһун Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэр саҥа саала арыллыаҕа. Ону икки этээстээн сэндвич панельтан туталлар. Тустан күлүмэхтэһэр уонна волейбол, баскетбол оонньуур саалалардаах буолуоҕа. Бүгүҥҥү күҥҥэ объекпыт түмүктүүр стадияҕа отделочнай үлэлэригэр уонна оттон таһынан благоустройство үлэлэрэ түмүктэнэн эрэллэр. Бу спортивнай залбыт үлэҕэ киирэрин Кыһыл Сыр бөһүөлэгин олохтоохторо, эдэр ыччата күүтэллэр. Китинчи сылга объекпыт үлэҕэ киирэн эрэнэбит. Онтон 2025 сылга Саха сиригэр түөрт хайысханан спортивнай тутуулары ыытыахтара. Ол иһигэр таһырдьа эрчиллэр сайыҥҥы былаһааккалары былаанныыллар. ГТО нуорматын туттарарга дьарыктыыр сирдэри торумнууллар. Өссө тимир материалларынан түргэнник таҥыллар модульнай саалалары оҥоруохтара. Бастакы проекпыт модульныйга Таатта улууһугар Чөркөөх нэһилиэгэр тутулла турар. Бу объект кэлэр сылга бу Манчаары оонньуутугар былаанынан киирээри турар. Онтон үлэ-хамнас бара турар. Аны сайын бу хаас бу объект эмиэ олоххо киирэн спортсменнар көстөргө бэлэм буолуоҕа. Онуттан бу хаҕыс площадкалар кэннэ эмиэ бүгүннээх эмиэ бара турар. Конкурстар эмиэ баһарыллан бу площадка эмиэ тутуллуохтаах. Сөптөөх, табыгастаах услуобуйаны тэрийдэххэ, элбэх киһи сүүрэр-көтөр, маассабай спордунан дьарыктанар. Ол иһин улуустарга уонна киин куоракка спортивнай тутуулары дьэндэтиэхтэрэ. Екатерина Носова, Александра Хабычарова, Георгий Григорьев, Бүлүү, Дьокуускай. Арассыыйаҕа биллэриллибит дьиэ кэргэн сылын иитинэн Москваҕа Союзтар дьиэлэрин колоннай саалатыгар Арассыыйа бастыҥ дьиэ кэргэттэрэ Судаарыстыбыннай Дума бэрэссэдээтэлин Вячеслав Володины кытары көрүстүлэр. Көрсүһүүгэ Саха сириттэн Амма улууһун Эмис нэһилиэгин элбэх оҕолоох Устиновтар дьиэ кэргэттэрэ кытынна. Туяра Петровна, Сергей Анатольевич Устиновтар бииргэ 23 сыл олорон кэллилэр. Кинилэр биэс кыыс уонна биэс уол оҕолоохтор. Бу дьиэ кэргэн уратыта диэн Туяра Петровна ийэтэ Татьяна Новикова уонна эбээтэ Елена Новикова 11 оҕону төрөтөн атахтарыгар туруорбуттар. Дьоро түгэҥҥэ Вячеслав Володин Устиновтар дьиэ кэргэҥҥэ Госдума былырыын бигэргэппит Станислав Говорухин мэтээлин туттарда. Биһи семьябыты Москваҕа наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Бэйэбит посредствобыт Галина Иннокентьевна Данчиковалаах биһитини олох арыаллыы сырыттылар, илиибититтэн сиэти сырыттылар онно барытыгар илдьэн аҕалан Уус Маай улууһун Күпсү нэһилиэгин оҕолоро анал байыаннай дьайыы байыастарыгар анаан гуманитарнай көмөнү Москва куоракка тириэртилэр. Патриотическай тур Москва уонна Санкт-Петербург куораттарга ыытыллар. Москваҕа оҕолор Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтин иһинэн тэриллибит саха волонтердарын үлэлэрин илэ харахтарынан көрдүлэр. Патриотическай турга уопсайа 12 оҕо кыттыыны ылар. Кинилэр кэһиилэрин госпиталларга ыытыахтара. Тур иитинэн оҕолор история түмэллэригэр, албан аат иҥэриллибит сирдэригэр сылдьыахтара, Кыайыы пааматынньыгын көрүөхтэрэ. Маны тэҥэ Бэс Чагда санаторийга сытан эмтэниини ааһар байыастары кытта көрсүөхтэрэ. Бэс Чагда бараммыт ол байыаннай байыаннай уолаттарбын кытта көрсөөрү гынабыт, бэйэбит култуурабыт туһунан кэпсээрибит, уонна ханааларын көтөҕүн кыра үҥкүү көрдөрөөрү гынабыт. Онно онно кыратык эмиэ били маннык собонон, алаадьылаах, саламаатынан күндүлээри гынабыт. Онно патриотизмҥа оҕону үөрэтэргэ диэн. Онно бу биһиги оҕолорбут, уолаттарбыт били анал байыаннай операция сылдьалларын бу оҕолорго билиһиннэрэр гына. Ахсынньы маҥнайгы күнүттэн Амма улууһугар үтүө санаа харыйата үтүө үгэскэ кубулуйбут өрөспүүбүлүкэтээҕи аһымал аахсыйа ыытыллар. Амматааҕы үтүө санаа харыйата үһүс сылын анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьон оҕолоругар туһуланар. Ол курдук, симэммит кэрэчээн харыйаҕа 200-тэн тахса Саҥа дьыллааҕы открыткаҕа оҕолор ааттара сурулла сылдьар. Аахсыйаҕа кыттыан баҕалаах дьон сөбүлүү көрбүт открыткаларын ылан, оҕолорго Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэрин уунуохтара. Бу күннэргэ улуус тэрилтэлэрин салайааччылара, нэһилиэк баһылыктара, урбаанньыттар, биирдиилээн дьон аахсыйаҕа көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Барыта Амма улууһуттан 209 оҕо бу Саҥа дьыл иннинэ Саҥа дьыл үөрүүтүн биллиннэр диэммит, онно бу кэлэр сылга да эрэллээх көрүстүннэр диэммит оннук сыаллаах-соруктаах ыытыллар. Үтүө санаа елкатыгар оттон буоларын курдук биһиги бу опека отделын специалистара сылын аайы акцияҕа кыттыһабыт. Бэйэбит оттон дьиэ кэргэн семьяны кытары, оҕолору кытары үлэлиир туох булахпыт дии, отдел булахпыт дии, бисератаах оҕолорго үлэсэһэрин буоламмыт. Ол онтон үөрэ-көтө оҕолорго оттон бу хаҥа дьыллаах мичээр баар буоллун диэммит оттон бэйэбит кыракый бэлэхпитин ууннубут. Күнүскү онуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.